4885 per Trenitalia e 1801 per Portogruaro Carte ai trasferti italiani. Il treno regionale 20444 di Trenitalia delle ore 8:08 per l'Adula è in partenza dal binario 3, ferma in tutte le stazioni. Attenzione! All'interno di Veneto Avventura, per lavori di potenziamento infrastrutturale della stazione di Monfalcone, treni. Presso il personale di assistenza clienti e del biglietteria. È previsto in partenza dal punto di fermata previsto. Ferma a Paese Castel Ovest, Viola, Trevignano Fiorenza. 71 TNTV proveniente da Udine e diretto a Milano Centrale delle ore 8:31 entra al binario 6. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Venezia Mestre, Padova, Vicenza, Verona Porta Nuova, Milano, Brescia. Carrozze dalla 7 alla 6 in coda al treno, dalla 5 alla 303. Il treno regionale 16168 di Trenitalia delle ore 8:38 per Vicenza è in partenza dal binario 3. Ferma in tutte le stazioni. Attenzione! Avvisiamo i viaggiatori che fino al 20 maggio, per lavori di potenziamento infrastrutturale nella stazione di Monfalcone, alcuni treni sono modifiche di orario. Maggiori informazioni sul sito, sui canali digitali delle imprese ferroviarie, presso il personale di assistenza clienti e le biglietterie.